mujahid, Arkanor zominor moidde kaferor mukabela juddó gorer. Ruáingga musolman, nizor izzot ma boinor halotore rokká goríbolla, nizor somman rokká goríbolla, tará eddin foijjonto aramor sáte gúm zai farer né? Murar bútore mucá asé ki nái? Murar bútore mucá asé ki nái? Tará zodi cóhid ói de dekíle tará murar bútore bosabas goitto no sai. Ó musolman, honódin bála gorí salan hái farer né? Ó musolman, balúcor moidde aram diyóre gúm zodde, Arkanor mujahid zará Arkanor zominor bútore jihad gorer, tará héçe honódin gúm zai farer né? Fara goitté goitté, háina háina goitté goitté, tarár gaa córil foijjonto norom ói zargói, norom ónna sokto gorer. Norom ónna sokto gorer. Yar age ostor accíl né? Yar age ostor accíl né? Ehón asé? Age no accíl, ehón asé? Gorí di fare hone? Gorí di fare hone? Zon foti foti ostor gorí diye hone? Allah pak Robbul Alamin ostor sára manúicore zodi ostor wala banai fare, añárar mehénnote zaga sára manúicore Allah pak zaga wala banai fare. Fare ki no fare? Ó Arkanor musolman, keén gorí forai felaiyós, nizor boinandore agunor bútore furai dil de. Nizor báiyaindore gura gura masum baccare Mokkar kafer óle, Bormar Mog óle, Miyulainggaye musolmanor fuaindore Mog ainor bútore furai dil de. E hotá keén gorí forai felaiyós musolman? Ó musolman imandar Allar gulam, gairot yián hoçé gilgói, gairot sára koum keéne boni táikkos, Arkanor zomin felaiyóre ma góror háito diyódde. Aró duniyait munafek uiththé zará, aráttun teledde soillóile Mogore hábar de, nauzubillah. Tará tokot arí deddi tará. Taráre cókti arí deddi, añárar bafore tará zulum gorí. Ó musolman imandar Allar gulam, duniya yiánor moidde ain buk sole howa duwa. Howa ze duwa. Uggwá óilde mokhluke banaiye de ain buk, ar uggwá óilde Allah pak Robbul Alamin Louhe Mahfuzottún nazil goijjé de ain buk. Howa duwa. Mokhluke banaiye de, duniyar moidde banaiye de ain buk ólaye saádde duniya yián cánti ók. Ki ók? Cánti ók. Allah saádde duniya yián cánti ók, beggín añáre manai ók. Tóile saágan Allahyó sar, manob zatiyó sar, cánti, ettehad, ettefak beggín tákok. Kintu musolman buzí tákile hoó, duniyar kanun bortoman zomanar moidde jari asé ki nái? No mate. Nái. Abraham Khan lounor ze kanun duniyar moidde dhimokresi banai giyói, kanun íba duniyar moidde baki asé ki nái? No mate. Waz buzánot aiyér né ze? Cúrur ebteda waz buzíle toi moza fisóttu buzíba de. Ar noóile iín no buzíle, yar fore huzure ki hoó iín no buzíba. Etolla age iín buzíbar cesta goró. Duniyar moidde duwa ain buk, dini ain buke saáde ki cánti, ettehad. Duniyar lo ola zará dhimokresi duniyar moidde jari goijjé, bortoman jari asé. Itaráyo saádde duniyar manúic ki tákok? Cánti tákok. Allahyó saádde duniyar manúic ki tákok? Añára cánti así náki ocántit así? No mate. Cánti así ki ocántit así? Ocánti. Ocántit keno? Duniyar lo ola to ocánti tuar. Añára to cánti tuar. To cánti no tái ocánti kiya? Cánti hoçé zaile faiba de? Duniyar kanun loiyóre hono cánti nái. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah hoódde, "Ógo nobi, tuñí zettór moidde kolimar dawot diyó, tuñí zettór moidde kolima foijjó, tahóle pitibir lo kanun buzaiya zara asé, tarár ducmon ói giyói." Ki ói giyói? Ducmon ói giyói. Zará tuáñrare iman ainné biccác goijjé, taráttun imanor forikká don foribó. Ki don foribó? Forikká, forikká, emtahán don foribó. Aññí zodi cónnor duanottún cónno ekkán kini aní, ya cúnaiya beci, cúna besaiya beci de, cónnor moidde bezalo beci. Óine no? Cónno yián gom ne nokol, bála ne hóraf, yián buzíballa fattór moidde gócon diyan foribó ki diyan no foribó? Oboicco don foribó. Ar iman ana ki asól náki nokol, náki thaitel maijja mumin? E iman nan añáttun háte ki noó, yián nizere nize buzí faribálla, Allaye buzíballa noó. Allaye to zane. Tuáñr dilot ki guzorer no guzorer hone zane? Allah zane. Tóile tuñí buzí faribálla Allah tuáñre uggúa fattór di feçáiye. Ki di feçáiye? Fattór. Imanor ki diye? Iman hoddúr asé yián mafibálla uggúa fattór di feçáiye. Allah pak Robbul Alamine Kuran pakor moidde formar, "إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة." Yá ayator moidde Allah taala muminottún kini loiye janedde malore, tóile Allah kinoiya mumin ki? No mate. Allah kinoiya mumin ki? Besoiya. Besodde ki? Besa kinar moidde fañssán jinis lage. Howan? Fañssán. Ekká óile kinoiya, ar uggúa óile besoiya, ar uggúa óile ki besodde mallun, ar uggúa óile ki di kinodde, hoçé besodde. Howan? Fañssán. Hoçé besodde. Tóile Allah kinoiya, añára besoiya. Allaye kinoiya, añára besoiya. Ki bisidde? Ki bisidde? Jan o mal. Janedde mal. Allaye ki de kiner? Janedde malore ki le kiner? Jonnot. Tiañ yián añáralla Allaye tiañ dedde ki? Jonnot. Hoçé bisibo, hoçé kinibo. Hoçé bisibo, hoçé kinibo. Duanor moidde mal ekkán góror moidde buá goráile besa zaibo na? Zaibo na? Besa foribó hoçé? Duanot na? Bazarot na? Muminor besa kina óibo de cúdumatro ekkán óile bazar, yián óile jihador moidan. Yián ki de? Muminor bazar honnán? Jihador moidan. Abayo Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore, ebar Rosul Kerim sallallahu alaihi wasallamor sahabaye keram ókkolore Mokkar manúic ókkole decóttun zulum gorí niyalai di félaiyé, بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله, kolima foronor duara, Allare dhakonor duara. Allah hoódde, ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض. Aññí tuáñrar bútottun kissú manúic loiyóre ar kissú manúicoré dofa gorí, dur gorí. Ki goré de? Dur goré, mitai di féle. Kiyá? لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. لهدمت صوامع. Yuhudi ókkolor girja. Ki? Hotá buzá foribó, iín ayator torjoma hoói diba laidde. Ar ayator torjoma hoitám no, yar fore matahátor gótona hoiyúm de. لهدمت صوامع. Yuhudi ókkolor girja. وبيع وصلوات. Kiristan ókkolor ebadot hána. Kiristan ókkolor ki hána? Ebadot hána. ومساجد. Mumin ókkolor mosjid. Mumin ókkolor ki? Mosjid. ومساجد يذكر فيها اسم الله. Ze mosjid, ze girja, ze ebadot hánar moidde mumin, Yuhudi, Kiristan Allar zikir gore. híinore rokká goríbolla, ó nobi, añí ekkán foddoti obolombon goijjí, foddoti dahái di. Ar noóile beiman mucrik zara asé, tuáñre duniyattú dóngco gorí felaibó. Mosjid, girza ebong Yuhudi, Nasarar zara ebadothána asé, inore ki gorí felaibó? Dóngco gorí felaibó. Tuáñr mosjidore dóngco gorí felaibó. Ín hone hoiyé dé? Toh añára ebadothána dóngco goijjé ki nogoré? Goijjé ki nogoré? Goijjé. Allar nobire Mokka sári Modina zai ebadothána dóngco goijjé bar. Zettór moidde Modina giyé, héçe zórottor moidde kaferor zala nobi hoçé tái nofarer? Modina Córif tái nofarer. Allah taala hoódde, أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Ó nobi Muhammod, duniyar zominor moidde ar zulum bordac gora zaito no, ar kaferor ottasar bordac gora zaito no. Kafer zeto cokticali óibo, kafer zeto zulum óibo, zalem óibo, ehón Muhammod tuáñr sahabi ebong tuáñr hasóille kaferor mukabelar moidde fotirod gorí tula. Ó nobi, tuñí zodi cánti só, iman anar harone tará to tuáñre cánti táito noder. Nizor mar feçor zomin matribúmi, ziyánor moidde tuñí zormo grohón goijjíla, duniyat moidde aiccíla, tuáñr maye ziyánor moidde tuáñre biya diyé, zomin híyanottún tará tuáñre bair gorí diyé. Ekmatro la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó nobi, kolma ibá foronor duara somosto sahabaye keram ókkol zeto manúic asé, sob manúicore Mokkar Yuhudiye tuáñrare, Mokkar manúic ókkole, Mokkar munafek ókkole Mokkar zominot táito node. Ehón to Mokka sári, ó nobi, zehón Modina Córif giyó, tará yó tái tunor moidde sailla bazali ókkol gorér. Modina Córif tái nofaribálla tará dukabazi ókkol gorér. Ói nobi, tarár ehón osóijjo, tarár zulum bordac gora zaito no. Ehón tuáñttú mukabela gora foribó. Ki gora foribó? Nobi Muhammod mukabela goribar age diyan corto. Howan corto? Tuáñre añí tuáñttún kelafot kayem gora foribó, zodi cánti só. Zodi duniyar zominor moidde zodi tuñí cánti só, musolman hísabe zodi tákito só, ó musolman, tuáñttún ek lombor haz gora foribó, kelafot kayem gora foribó, Kurani ainbuk kayem gora foribó, duniya Yuhud Nasarar banaiya ainbuk felai di fela foribó. Yar age ó musolman imandar, Allah pak Robbul Alamin Kurane pakor moidde musolmanore zanai der, e duniyar musolman, duniyar zominor moidde zodi cánti gori táiballa só, to tuáñttún duiyan corto. Duniyar moidde zodi Allar Kuran zodi duniyar moidde zodi kayem goriballa só, Sura Fatihattú loti loiyóre Sura Nas foijjonto kayem goriballa saile, ó mumin, tuáñr bútore diyan amol táa foribó. Howan amol? Yián añí hoiddé no, Kurane pakor moidde Allah formadde, وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Ó duniyar musolman, duniyar zominor moidde zodi Allar Kuranore kayem goriballa só, duniyanor moidde Islam rastro zodi fotíctha goriballa só, cánti zodi tuáñite só, tuáñr bútore diyan wada táa, diyan jinis táa foribó. Islam rastro kayem goriballa diyan corto, howan corto? Diyan, ek lombor, tuáñttún Allar uore iman ana foribó. Dutiyo lombor, وعملوا الصالحات. Amale saleh gora foribó. Allaye tuáñre zominor boinesdar banaiyé de, ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. Zerin mane ki tuáñrar age añí oinno oinno mumin ókkolore ki banailam? Zominor mirasdar banailam. وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى، وليدينهم الذي ارتضى لهم، وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا، يعبدونني لا يشركون بي شيئا. Ó mumin, zodi tuáñr bútore diyan corto táke, tobe diyan corto tuáñttún Islam rastro kayem goríbolla. Ar zodi Islam rastro kayem kibábe goríba, yián diyan torika. Islam rastro kayem goríbolla diyan corto, howan corto, diyan corto. Islam rastro keéngorí duniyar zominor moidde tuñí goríba, yiánolla bóli diyan torika. Howan torika? Diyan torika mumin. Duniyar moidde Kurane ain buk zodi solaito, cánti zodi so, ettehad ettefak zodi saibálla so, musolman ar hono jinisor moidde ettehad ettefak nai. Ar duniyar moidde zodi Allah pak Robbul Alamin Islamor zodi kayem gorí farodde dekíle, duniyar zomin yiánor moidde tuáñra cánti ebong ettehad ettefak táki fariba. Ó musolman, diyan torika Islam kayem goríbolla. Howan torika? Diyan corto, diyan torika. Sobok buza foribo. Diyan corto, ek lombor tuáñttún iman ana foribo. Harore? Dui lombor amale sale gora foribo. Nomaz honodin sári di no fariba. Ar ehón bortoman zomanar moidde cámne ek mac fore ruza, ruza sári di no fariba, zokot sári di no fariba. Coriyotor zeto ahkam ókkol asé, sob ahkam tuáñttún mani sola foribo. Ar óile Islam kayem goríbolla, cánti tuaibálla diyan torika. Ek lombor óile duniyar zomin yiánor moidde jihad goron sára zodi adob akhlak loi zodi kaferore musolman banai faro, tuáñr musolmanor adob akhlak diyore kaferore musolman banaiba. Ta zodi toblig zodi tara no mane, dutiyo lombor Islam kayem goríbolla tuáñttú torika obolombon gora foribo mumin. Yián óilde ekmatro jihad. Howan torika? Diyan torika. Ekkán óilde akhlak, adob ebong toblig diyore kaferore musolman banaiba. Duniyar moidde cánti aái zaibo goi. Híyan zodi kafer ókkole no mane, tohón duniyar moidde tuáñttún ekkán foijjonto obolombon táibo, torika táibo. Yián óilde musolman, Allah pak Robbul Alamin Kurane pakor moidde formar, وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة. Duniyar zominottún zetoddún foijjonto fitna no uçé, etoddún foijjonto jihad gorat táiba, kotol gorat táiba. Tóile musolman, duniyar zominor moidde decor firibálla Muhammod nobi Modina Corif giyé de Mokka Corif zaibálla, ar Modina Corifottún nizor matrobhumi faibálla howan torika dahá diyé, howan torika dahá diyé, diyan torika. Musolman, aziya Rohingyar bútore emon lidar dahá zai, zara telibicónot ai ai bole, añára hoóde bol kéla daháidde, bol kéla saidde, duniyar maincóre dahái iín loi Arkanor zominot zaibálla, nauzubillah. Zar bútore juggota nai, telibicónot aiyóre hotá hoibálla, taré telibicónot aibálla hone hoiyé? Hakiki iman, hakiki amor, amir bonibálla tuáñr bútore nai. Bol kéla zai, bol kélaiyóre, futbol kélaiyóre, abar hodé no hodé, uggúa maiyafua loiyóre, morotfua loiyóre zone. Añára Rohingya, Rohingya. Óto bubu, Amerikar moidde midiring ganor, talor, PhD asé no? Ki asé? PhD asé no? Digiri asé no? Te iín cíkiyóre añí añár Rohingya zatire biccór dorbaror maze tuli dóittam. Nauzubillah min zalik. Allah taala ki hoór? Cánti zodi faito mone hoó, zomin zodi firi faito mone hoó, noi toblig goriba, musolman banaiba, adot akhlak deháiba, yíano zodi kobul no gore, tarár loi jihad goriba, zetóddin foijjonto na zominottún fitna dur no óiye. Tóile Ruáingga lidar zará niki hoó, bol kélaiyóre, duniyare dahái, añára decór maze repatriation óito sair, decór maze zaito sair, yián hotá ki sóiyi náki golot? Sóiyi náki golot? No mate. Hotá yián sóiyi náki golot? Golot. Kiyá? Allah pak Robbul Alamine hoódde, dec firi faito mone hoilé tuáñttu ki gora foribo? Jihad gora foribo. Onno dec faito no. Ekkán gótona monot foijjé, hoiyúm na onorare. Ek cíyalla bóle ek mac uwaiccá táikke kessú hái no fari. Bazar giyé, kessú fainna saité giyé dé. Hoçé giyé dé? Bazar. Foila bóle maincór góre góre giyé kura tura hái fare né saibálla. Eçé kurar aralot zetó goillé, kura zetó mati uiththé, malike ai emon mara maijjé dé, cíyallar théng báñgi diyé. Lorai, cíyalla zaga no fai, ekkán biskutor duanor maidé goillói. Hoçé goillói? Biskutor. Eçé saádde eçé yó biskut báñga súñga no fa. Biskut no fa besara. Biskutor hoillattú ken lal hoil giya lal hagos faiyé. Age nun biskut hodún no accíl uá. Eçé hodún lal lal hagos accíl. Híte yían loiyóre murat golor goi. Hoçé golor goi? Uggúa cóñço cíyalla hoódde íte leñge leñge der uá. Mamu, ki óiye? Hontú aiyór? Hó báin, hoóde ocánti no óiye. Certificate yían ainnón de beçe. Yían. Hoóde elakar chairman, SK Anuarottún, elakar chairman, member, mohila member, hé, singom, mazi, head mazi, beggúnor dostok asé, eçé farar maidé zedún kura asé, ín beggún aññí cíyalla baade ar honikka hái faittó no. Hone hoódde? Zibá ki háiye? Fiça háiye be. Tui to kúci óiyi. Hone? Hotá buzón né? Hotá buzón né onora? Hone kúci óiye dé? Cóñço cíyalla zibá ite boccílle fiça hái dar goi. Hítattu hotá iín fúni, chairman yó dostokot dile, member ó dostokot dile, afá yó dostokot dile, góror malik ó dostokot dile, ertú Nurun ala Nuri to eto cántir hotá e zomanar maidé baade ar honó zomanar no fúni. Éilla honó age fúna giyé né? Honikka éilla nizor kura háibolla dostokot diyé né? Ítara hoódde tor aramor jinis, zominor maidé ar honikka nai. Mamu, ekkán gor, ki? Tor certificate tán añáre de ni, tui eçé gúm zai tak, aññí fara fara zai eçé kura tuli ainnúm, tui hái baade basile añár duk duk añáre this na. Hone hoódde? Hé? Cóñço cíyalla. Cóñço cíyalla yían hoi. Ui to hoódde mone mone boiccé éilla hoódde, alar fua alar hoódde, aññí fiça hái aiccí. Íte uggúa zai ar uggúa hái aiyók goi na. Ene ítar certificate tán de. Certificate tán loi íte giyé, kurar duanot giyé. Engori loi boliya. Kuraye dekíyore kam gorí uththé. Te hoódde ki re? Kura to dekíyore kurattún añár átot aá zagói uththé, kuraye kak gorí kiyólla uththé? En dottót kuraye kak kak zottót malikottú eçé oboicce ki aiccé? Cíyal aiccé. Cíyalla uite de certificate loi hoiyé de, cíyalla malikore engori loi dahár hagossán. Malike hoódde, e bosór cíyal ke eilla biyadof ói giyé goi. Gaar uore uiththé sar. Uite de añáre dite dostokot diye, añáre ki dibo? Kura dibo. En hoi, cíyalla uán dahá. Malikottú matá gorom giyé, añáre dekíyore duñr dibar hotá. Ite uldha añáre ki dahár? Certificate dahár. Ítare ki gora foribo? Saiz gora foribo hoi. Emar maijjé de. Uite to théng báñgile to sairó uán báñgiyore bóle giyé. Mamu! Kire báina, ki óiye? Oba, azi eçé en ói no fare. Zodi yián certificate zodi maincé diyé de óite kile, tóile eçé to oboicce afa memboror ki no fore? Signature no fore. Noóile hotá no accíl, kura no dono hotá no accíl. Kurar lagi de eçé sairó uán bái aiccí. Mamuye hoódde, "Ó báina, Tui honó bekuf óiyon né? Duniyar zominor maidde en honó insán asé né, zibe añáre kula dibo hoile signature goribo, en honó tui honó bekuf óiyon né? En honó buzí faron né? Yá duniyar zomin yíanor maidde zará democracy loire neta bonibo, taguti loire neta bonibo, ítara óilde céilla certificate faiyé de. Ki faiyé de? Céilla certificate. E certificate yían loire raza híine zodi Ruáingar hás zará dordo mujahéd asé, éçiye fiça háibo. Ar Amerikattu forani mar diyan zodi dino farot dile zatilla, éçiye ki háibo? Fiça háibo. Kiyá? Kiyá? Amerikaye dostokot asól diye né nokol diye? Asól diye né nokol diye? Amerikaye tuáñre ziba dostokot diye, iba tuáñre gulam banaibálla diye de, tuáñre neta bonibálla diye de no. Céillare ziba certificate diye, iba céillare kura háibálla diye de no, céilla fiça háibálla diye de. Ó musolman bái ókkol, ó Ruáingga zati ókkol, neta, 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 neta ki? Tuáñre netaye kiyé faiyé de? Tuáñre búthe kiyé faiyé de? Aró hodún hoór maiyafuaindór uore. Allahu Akbar. Allah taala añára beggúne hefazot gorouk. Musolman imandar Allar gulam, duniyar zominor zodi, duniyar zomin yíanor maidde zodi hélafot kayem goríballa só, Allah Robbul Alaminor zodi hélafot kayem goríballa só, tuáñttú jihad gora foribo. Ki gora foribo? Jihad gora foribo, tuáñr iman forikká diya foribo. Imanor forikká hoçé? Imanor forikká óibo hoçé? Fora giyé waz. Añárar moidan hoibo bazaror besa kinar moidan honnán? Bazar honnán añárar? Jihad na? Ó musolman, añárar imanor interview loibo de, imanor fattór óilde jihador moidan. Duniyar maidde góror bútore boci táki, góror bútore aram gorí iman falon gora asan. Zar bútore iman hoddúr asé mafa zaibo hoçé zano né? Zuddor moidanot ze ki no za. Fattór yián, tuáñr iman háti ki no yián. Ó musolman, Allah pak Robbul Alamin Kuran Corifor maidde formar, وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Ó Ruáingga zati, ó manob zati, Allar uore zodi biccác goijjó de óile, kolimar zodi foijjó de óile, kaferor ottún tuáñre dhabbaibo, emtahán laibo. Kaferor ókkole tuáñrare zulum goribo, ei zulumor tuáñttún mukabela gora foribo. Allah hoódde honó jinícor bodola no loibo, cúde ami Allar uore iman ainno de yíanor bodola loibo. Mokkar zominor uore Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore zehón zulum gorer, kafer ókkole zehón zulum gora cúru diye, uggwá sahabi Khobbab rodiyallahu taala anhu Allar Rosulore aái hoódde, "Ya Rosulullah, ya Habiballah, ó nobi rahmatullil alamin, Allar hañsé ekkán dorhás goró na, zomin yíanor moidde kafer ókkolor zulum bordac gora no za." Allar nobi hoódde, "Ó Khobbab, duniyar zominor moidde aijjó imanor harone tore ki zulum goijje? Duniyar zominor moidde aijjó imanor harone ki zulum goijje? Agor agor 3000 bosóror age manúic ókkol matharottún toluwar diyóre nizor mathare diyan gorí felaiyé." Allar nobiye sahabi ibare gótona fúnar, قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor age, 3000 bosór age ekzon bacca accíl, ziba zalem bacca, beci bor zalem. 3000 bosór ekzon zalem accíl, ze zalemor hañsé ekzon jadugor accíl, ekzon baccar hañsé ekzon ki accíl? Jadugor accíl. Jadugor bóle iba beci buro ói giyói. Ó musolman imandar, imanor forikká boro kothin. Imanor forikká cúde góror moidde táki noó. Imanor forikká aramor bisánar moidde táki noó. Imanor forikká hombol zafai cíkkalor moidde, góror moidde mobailor WhatsApp kúni kúni noó. Imanor forikká kaferor mukabela za óile imanor forikká. Ehón to añárar bútore ehón hodún amir uiththé. Ehón to Amerikattú thailám marer, añára hodé ki no loiyum? Zuddor moidane, zuddor maiddome dec no loiyum. Ar kissú fathi hodé, añárattú tarallai tole tole át mila foribo. Ó musolman imandar Allar gulam, jihad sára honodin dec no faiba. Jihad óilde tuáñr uttom foddoti. Cáer ókkole nizor céeror moidde formaidde, جہاد ایک عبادت تھی، مگر اس کو فساد قرار دیا گیا۔ جہاد ایک ضرورت تھی، مگر اس کو بیکار کیا گیا۔ جہاد شہادت کی راہ تھی، جو بند کر دی گئی۔ جہاد عظمت کی نشان تھا، جس سے مٹا دیا گیا۔ جہاد فتویٰ ہے شیخ کا، یہ زمانہ قلم کا ہے۔ فتویٰ ہے شیخ کا، یہ زمانہ قلم کا ہے۔ اب دنیا میں رہی نہیں تلوار کارگر۔ لیکن جناب شیخ کو معلوم کیا نہیں، لیکن جناب شیخ کو معلوم کیا نہیں، مسجد میں آب وعظ بے اثر، بے اثر، بے بنیاد۔ Ó musolman imandar, ó muháddis sáb, ehón to Ruáingga zatire oinno honó hotá no golibo. Ruáingga zatire cúde wazor moidde jihador hotá golibo. Oinno honó zodi Ruáingga zatire golo, oinno honó zodi ebadotor hotá hoó, Ruáinggar matár moidde asór no goribo. Etolla cék muháddis ókkolore cáyekore hoódde, cáyekore hoódde, شیخ فتویٰ ہے شیخ کا، زمانہ قلم کا ہے۔ اب زمانہ میں نہ رہی ہے تلوار کارگر۔ Kintu muháddisottú ki nái? Zana nái? Ó musolman imandar, ekzon faduri, ekzon jadugor, baccár hañsé accíl. E baccá ibare jadugor hoódde, ó musolman, duniyar moidde hoto bála gorí, hoto bála gorí fúno. Musolman ókkole keéngorí imanor forikká diyé. Ó musolman, ekzon jadugor baccáre hoódde, ó baccá sáb, duniyaittún zaibar bidai nibar thaim ói giyói. Duniyaittún ar sábar sába nái, hayat céc ói giyói goi. Añáre jadu bidda cíkai dibálla añáre uggwá fua dan goró, ze fuar medabi bála. Ze fuar meda ki? Ze fuar demak ki? Bála. Baccá sábe uggwá fua talac goijjé. Eén uggwá fua talac gorí faiyé, zibá jadugorottún jadu cíkibo hoiyére baccá sábe loi giyé. Ó musolman imandar, Allar gulam, e baccá sábe jadugoror hañsé fua ibare fathaiye. Hare fathaiye de? Hoiccá fua híbare bura manúic híbar hañsé fathaiye. Iín añár honó mukor hotá no. Allah pak Robbul Alamine Suratu Burujor moidde gótona yián lekér. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. Musolman imandar, Allar gulam, fua híba jadugoror hañsé za, jadugorottún jadu cíki aiyé, jadugorottún jadu cíki aiyé, górot aiyé. Zaibar fotor moidde ekzon bole, hé zomanar asmani kitabor uore iman ainné de uggwá faduri lot faiyé. Ki lot faiyé? Imanor forikká dito hoiddé maçot. Kiyó? Maçot imanor forikká dito hoiddé. Keéngorí forikká de sóiya, aññí ettú imanor forikká hoçé. Cúdu kemfor maze racán hái félaile aññí mone gorí de aññí raza. Añára jihad goittó no zaiyóre, añára ere boi tákiyóre, añára nizoré nize cíkari boni giyói, cíkar boni giyói de. Cíkari ókkolore, zará cíkar goré, tarár zagat zai añára boi tákiyóre cíkari boni zargói de. Etolla tó añárar gór furader, Arkan zominottú lorai diyé, lorai di, eçé abar munafik hudún goli giyói de, tará abar ki furader? Kiyá? Añára nizeré nize ki gorí félai de? Jihador moidanot no zaidde, imanor forikká no didde, etolla bóli añáráre ki furai dedde? Gór furai dedde. Allar gozob ai fosor goidde. Cáer hoódde, خود پس پردہ ہے بلبل کیا خطا صیاد کی، خود پس پردہ ہے بلبل کیا خطا صیاد کی، گل پہ عاشق ہو کے بلبل زندگی برباد کی۔ Añára nizor zindigi nize nize ki gorí felaidde? Hálak gorí felaidde. Baccar hañsé uggúa fua zehón jadugoror hañsé jadu cíkito za. Ar fottík din jadu cíkito zaibar cómor moidde musolman, jadu cíkibar cómor moidde uggúa raheb ziba asmani kitabor uore, Kurani kitabor uore, Allar diya kitabor uore iman ainné manúic íba rahebor lói táire bóle rahebor sáte deka sakkát goré. Ki goré de? Rahebor sáte ki goré? Deka sakkát goré. Ó musolman imandar, raheb hoto, e fua íba góror moidde zaibar age, ói jadugoror moidde, jadugoror hañsé zaibar age, fua íba musolman íba, fua íba bóle ói rahebottún Islamor somporke hotá ókkol cíke. Kiyór somporke? Islamor somporke hotá ókkol cíke. Fua íbattún Islamor somporke hotá cíkite cíkite fua íbar bóle eddin na ói rahebor hañsé لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ó musolman imandar, ekdin bóle tare jadugore hoódde, "E fua, fottí din aite deri kiyólla goros?" En hoiyóre zettór moidde jadugore saf diyé, ar din bóle góror moidde saf diyé. Ei safor harone ói jadugore cíkedde fua íba rahebore hoódde, "Ó raheb sáb, aññí zodi jadugoror hañsé zai, jadugore añáttun fusár lodde deri kiyólla goijjó? Aññí zodi góror moidde zai, góror maincé añáttu fusár lodde deri kiyólla goijjó?" En hoi hoi arekzone añáttu sual goré, ó raheb sáb, añáttun juab dibar moton nái, one ekká añáre cíkai do na, ki juab ditam? Rahebe hoódde, "Fua, tui hobi de, zodi jadugoror hañsé zos, jadugorore juab dibi de, ó raheb sáb, ó jadugor, añáttun górottu aite deri óiye de, en hoiyóre tui hode tarare juab dibi. Ar zodi góror moidde zos, górottun zodi sual goródde dekíle, góror maincóre juab dibi de, jadu cíkite cíkite deri óiye de." Ki cíkite cíkite deri óiye de? Jadu cíkite. Ekdin bóle bazaror moidde, mein rodor moidde, ki rodot? Onora rasta ibá muúntu naiya, e rodor moidde. Hotát bóle uggúa haf, bicálu haf, zibá hoóille manúic mori zagói. E rodor moidde uggúa haf bóle aitiyé deikké, manúic e kule ar o kule zai no farer. Manúic e kule ar o kule farai no farer. Zehón zai no farer, fua íba rasta íbattú zaibar cómor moidde dekídde manúic e kule ar o kule zai no farer. Fua íba ehón sinta gorédde, uggúa bóle fattór loiyé. Ar mone mone hoódde, "Ó Allah, rahebor zodi dormo sotti ó, rahebor zodi Islam dormo zodi sotti ódde dekíle, ai Allah, aññí hoóde dola íba maronor sáte sáte ei ducmon sáb íbare duniyattún nesto nabud gorí de." Ó musolman imandar, Allar gulam, fua íba Allar nam dóriyóre, Bismillah hoónor sáte sáte zehón sáp ibáre dola maijjé, sáp ibá duniyattún sáte sáte bidai ni giyé goi. E hotá manúice dekonor fore, manúice yián zanonor fore, manúice ele ehón ki gorá cúru dóri felaiyé? Fua ibá to jadugor bála cíkké, fua ibá to bála jadu zane, fua ibá to bála jadu zane, hoóin decór maidde córoca ói giyé goi. Ar Allah taala bóle manúic ibáre eto gun diyé de, jadugor cíkké de fua ibáre eto bóle gun dan goijjé de musolman. Musolman fua ibá zettór maidde bismillah hoiyóre sokor maidde arai dito, at dito, adá manúic bóle sáte sáte sok fira faito, subhanallah. Cúdu tai no, tai no musolman. Ó musolman, Rosulor dórmo zodi etteba goródde dekíle, Allar hotá zodi manódde dekíle, Allah pak Robbul Alamine aññí edde onore, aññí edde onore Islam dórmor harone, Allar hotá manonor harone kaferor muúntun bijoy dan goríbo hone? Allah kaferor muúntun fotá kamiyab goríbo hone? Allahu Akbar, nobir surot kintu tuáñttu táa foribó, nobir sunnot tuáñttu mana foribó, Rosulor torika loi sola foribó. Duniyar hono zominor maidde honikiyar torika loi zai no faribá. Ham surat ham sirat Mustafa, ham surat ham surat Mustafa, dar tamam hal u kun itteba, sunnat itteba, itteba sunnat khairul bashar, itteba sunnat khairul bashar, gir lazim ta bayabi ai pesar. Kamiyab óibolla hár torika sola foribó? Ma no mate, kamiyab óibolla hár torika sola foribó? Rosulor torika sola foribó. Zodi Rosulor torika sola dekíle Allah oboicco modot goríbo ki no goríbo? Ekzon jadugore Rosulor torikaye agor asmani kitab forore iman anar harone Allaye tarata kurus biyaraimma, tarata adá biyaraimma, erimma zoto jinis asé, te bismillah hoi at buronor sáte sáte Allah taala bóle beggúnore cofaye kamila nosib gore, subhanallah. Ó musolman imandar Allar gulam, e hotá duniya iyanor maidde fori zonor fore uggwá bóle baccár uzir accíl de adá, ki bóle? Adá, adá. E baccá uzire hotá iyan funonor fore fore e fua ibáre hoódde, "Ó fua, ei sombottí beggín aññí tore di felaiyum." Ki di felaiyum? Sombottí beggín aññí tore di felaiyum, zakat ar mal bedún asé. Añáttun zedún mal asé, beggín tore namot lesti gorí di felaiyum. Cúdu mattro tui añár ekkán sokkún firai dile, añár zibonor moidde zeto sombottí hamaiyum, beggín tor namot tuli di felaiyum. Hone hoódde? Hé? Baccár uzire, baccár montriye. Ó musolman imandar Allar gulam, kintu añára to hoto manob zati, añára bewafa zati, Ruáingga zati bewafa zati. Thiañr harone musolman zatire beser ki no beser? Beser ki no beser? Thiañr harone Mog báiyor átor moidde fuain der ki no der? Thiañr harone dalali gorer ki no gorer? Allahu Akbar, ekzon musolman Allar uore imanor harone fua ibá hoódde, "Ó uzir sáb, aññí tuáñr sombottilla hono lalos no gorí, tuáñr sombottir hono aññí lalos no gorí, tuáñr malikor hono lalos no gorí. Tuñí zodi Allah pak Robbul Alaminor uore iman anodde dekíle, aññí zodi Allar uore dua gorodde dekíle, Allah pak Robbul Alamin hoito tuáñr sok firai dibo." Dawot diye kiyór? Dawot diye kiyór? Imanor. Aññí edde one thiañ faile ki, "Ó basi, uitaré mari fela goi ni, uitaré mari fela goi ni." Aró zodi tin danda, sair danda zodi ki dedde dekíle, hé? No mate, ki dedde dekíle? Kafere Mog bagiye zodi tin danda, sair danda zodi dana dedde dekíle, mare, mar Ruáingga gura 10 gari loi zaiyóre mari di felaibo ite. Asé né nai? Dhor lage? Dhorai no faribá, dhorai buli to aijja añárar matár uore aiyóre muti der. Dhorai no faribá, honikka dhoraibar nái. Zodi tará zodi añárlla mujahid ódde dekíle, añár mukóttun hár ek hotá hoói fara foribó. Ibá óilde añár azadi. Ar zodi añí hoói no faridde dekíle, yián añár azadi no, íte añáre ki banadde? Gulam banadde. Gulamir zindigi sai? Gulamir zindigi só né? Ki só? Azadi, azadi, azadi. Allaye azadi banai fathaiye, héçe abar añára gulam ká bonitam? Allaye añáre azad di, honikar gulam bonibálla añára duniyainot aiccí de no. Nizor mafi zomirore kolbot aiccé de hotá yián zubanottú adai gorá foribó, yián óilde azadi. Añáttu zaré bála lage taré fosón gorim, zaré bála no lage taré fosón no gorim. Hestokot bana mani gulami. Hestokot gorí no faribi. Tuáñr zahir hotá loire, tuáñr zahir alamot loire añí fotowa diyum. Tuñí yiánor maidde mana gorí no faribi. Tuáñr dilor bútore ki guzorer no gorer, hók ne batel añí no zani, kintu tuáñr zaheror maidde hók ne batel yián añí dekír. Etolla añí hók hoile hók hoiyum alamot loi, nahók hoile nahók hoiyum alamot loi, bada dodde dekíle tuñí añár mujahedor dol no. Añár mujahedor dol óile añár hotá yián hoibálla cúzuk gorí diya foribó. Kuran hádisor hotá yián hoibálla tuáñttun añáre ór mikká tuli diya foribó. Tóile añára azadi sai ki gulami sai? Azadi sai né gulami sai? Duniyar ain buk sai náki akérator ain buk sai? Kuran sai náki Abraham Khan lonor banaiya dhimokiresi sai? Allar banaiya Kuran sai náki Abraham Khan lonor banaiya dhimokiresi sai? No mate. 500 raza hone banaiye de? No mate. Allah banaiye de? Allah banaiye de na? Allah banaile to añára Arkan zaitam boi. Allah banaile to Arkan zaitam boi. Ine Allah banaiye de no, nize nize boinne de. Nize nize. Ere Ruáingga Facebookor maidde goli asé né? Facebookot goli asé né? No mate. Goli asé né? Bol kéla de re, diyan gul diye. Gulor maidde uggwá ki táke? Goli táke de no né? Ki goríballa? Bol maille. Kintu Facebook ibá en uggwá gol, en ekkán gol, ziyanor maidde ki nai? Kifar nai, goli nai. Kiyá zettu mone hoó te ki mari fare? Gol mari fare. Yá Ruáingga koum ín endilla óiye de, ze mone hoó te neta kólai fare. Zattu mone hoó te aiyóre bol kélai fare añárar loiyóre. Añí ar din dui cúzuk ó. Ar din dui añáttu mo ko. Onoráre hoóin de Ruáingga lidar óiballa sairgán hás, híbar bútore 10cán gun táa foribó. Hoán gun táa foribó? 10cán zodi gun táke de óile lidar ói faribó, sairgán hás gorí fare de óile lidar ói faribó, ar noóile íte añára Ruáingga lidar ói no faribó. Thík na? Thík. Ín añí hoóin de no, Kurane zettó hoibó añí hoói diyum de. Ar din mo hoilé aijja híkka no, lidar híkka no. Aijja zaidde jihador híkka, há nain buk loi solibó de. Musolman imandar Allar gulam, duniyar zomin iyanor maidde zehón Allah taalar uore biccác goriba, Allar uore iman aniba, Allah pak Robbul Alamin tuáñre kaferor muntu bijoy dan goribo hone? Hone goribo de? Fua ibare bijoy dan goijje hone? Háfore mari dahaiye hone? Háfore mari dahaiye hone? Sok bála gori dahaiye hone? Allah. Ó musolman imandar Allar gulam, íte hén ónor fore fore baccar muntu adaiya Allah pak Robbul Alaminor hañse la ilaha illallah, la ilaha illallah, hasbi Rabbi jallallah. La ilaha illallah. Zure, la ilaha. Musolman imandar Allar gulam, en ada uzir iba sáte sáte iman ananor fuare fuare zehón ói jadugor fua ewa Allah pak Robbul Alaminor hañse dua gorer, ó Allah, ze manúic niki tuáñr iman ainne, don doulot sári diye, manúic ibar adar sokkun balai gori do, en honor sáte sáte Allah pak Robbul Alamin muziror bole sok dinuwa deke fang gori diye. Tarfor din binna baccar hañse Baccá montiri ókkole dhaikké foramorco goríbo, mocora goríbolla montiri ókkol zehón dhaikké, ói uzir bore somoy motafek nizor basostán, nizor sit asé dé, ói sitor moiddé zaiyóre boiccé goi. Baccá dekér dé, aziya tó uzire sóke dekér. Ki mamela, ki mamela, tui sóke kene dekós? Tui de tor mar feçottú accíli de adá, aziya kengóri tui sókore dekór? Eén hoónor fore fore baccáye zehón sual goijjé, ítara hoódde, "Ó baccá sáb, tuñí uggúa jadugor cíkiti di feçai de fua íbattú adá bála óiyon de." Eén zettó hoiyé, fua híbare dhaikké bóle, "Ó ma, toré tó cíke honó ki no za, fél no za, tui to bála bidda cíkkos. Duniyar maidde aññí zomin yíanor maidde eén honó jadugor no dekí zibáye ki firai di fare? Sók firai di fare eén honó jadugor. Ó ma, tui to bicí kami, aññí to honó añár thiañ ene hóros no gorí, bála zagat hóros goijjí bazi." Kintu fua íbaye hoódde, "Ó baccá sáb," uzire hoódde, "Ó baccá sáb, fua íbaye añáre bála goijjé de no, fua íbar honó jadugore bála goijjé de no. Bála goijjé de Allah pak Robbul Alamine." Baccá hoódde, "Duniyar zominor maidde añár tuáñr honó baccá asé né? Duniyar zominor maidde añár hontór malik asé né?" Feruwainna zeilla Allah pak Robbul Alaminor dabi goijjíl, "وأنا ربكم الأعلى." Baccá íbaye hoódde, "Añár tuáñr boro baccá duniyar zominot kiyó nái. Aññí óilde ek lombor baccá, ar honó baccá asé né? Ar honó rob asé né?" Endilla hoiyé, uzire hoódde, "Ó baccá, duniyar zominor maidde toré ar añáre banaiyé de, duniya yían banaiyé de eén uggúa rob asé, íba óilde hon? Allah." Endilla hoónor cáte cáte musolman imandar, ei baccár uzir íbare góror maidde dhaki aníyore, baccá íbaye bicí íba fiçá cúru goijjé, senabahinir áte fiçár ordar di felaiyé. Laste bordac gorí no fari fua híbare dahái diyé, hare dahái diyé? Jadugor cíkiti dille fua íbare dahái diyé. Fua híbare bóle ekí bafe, "Kiré, toré to di feçáilam de jadu cíkibolla. Duniyar zomin yíanor maidde jadu bidda cíkibolla toré di feçáilam. Kintu tui eén uggúa dormo zominor maidde hontú ainnós? Toré to jadugor dormo íba no cíka. Cíkaiyé de ekzon asé, híbar hotá hoói dile de, noóile toré mari felaiyum." Maa mattolóti nizzaton goitté goitté, ó musolman, fua íbaye bordac gorí no farar harone, fua íbaye bordac gorí no farar harone fadurir hotá dahái diyé. Eke baade digor fadurire házir goijjé. Ó musolman, keén gótona zano né? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Fua híbare bóle tiya gorai, sorboprotom bóle fadurire matattún toluwar rakí matá yían bóle dubak gorí felaiyé. Hare goijjé de? Fadurire, fadurire. Ó musolman, imanor kuwot, imanor takot, ítara hoódde dormo firai dile de. Islam dormo kobul goijjé de yían firai di. Islam dormo kobul goijjé de yían firai dile aññí toré ki goríyum? Maf gorí diyum, montiri banaiyum. Eén hoónor cáte cáte faduri hoódde, "Allahu Akbar, tor zominor honó jinícor lalos añáttu nái. Tor zominor malikana banibar añáttu honó lalos nái. Ami Allar uore, Allah Robbul Alamin zibá sára kainator malik, ami híbar uore iman ainní. Tui zodi añáre agunot furaiyó dos, tor iman firai ditam no." Ó Ruáingga musolman, Bormar zominottún Mog Bormaye zulum gorí lorai de kiyólla? No mate. Kiyólla? Bormar zominor maidde Hindu manúic bosobas gorer ki no gorer? Hindu zati bosobas ki no gorer? Sakma bosobas gorer ki no gorer? Marma bosobas gorer ki no gorer? Zeto zati asé bosobas gorer ki no gorer? Kintu tarattún a foijjé né? Tarattún nizor dec sári a foijjé né? Ó Ruáingga zati, aññí edde tuáñttún nizor dec sári a foijjé kiyólla zano né? Ekmatro la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah foronor harone. Ó musolman, emtahán aibó, emtahánor mukabela gora foribó. Tái bóli iman sári di no faribá, iman sári di no faribá. Dec sári Bangladecót aiccó de iman hefazot goríbolla. Kintu aziya Bangladecót aiyóre Rohingya musolman kiristan boni zargói, nauzubillah. Rohingya musolman maiyafuain beporda boni zargói. Thík na? Rohingya musolman Yahudi boni zargói. Kiyólla? Cúde thiañr harone. Ó Rohingya maa boinain, onoráre añí hoót dóri hoóir, théngot dóri át zuur gorí maf sair. One zodi kolma ibá zodi Arkanor zominor moidde firai dita, aziya tuáñttun añárar fuare refuji bana no foitto. Bana foitto né? Tóile añárar emtahán aiyér, emtahánor mukabela gora foribó ki no foribó? Allar nobire Allaye mukabela goitto hoiyé né? Hoiyé. Añárattú gora foribó ki no foribó? Ó musolman imandar, bacá bóle fadurir matattú horot rakí siri siri. Añára honó endilla hosto fai né? Fai né? Guli marar moidde lagile ekkubar ki zagói de? Mori zagói de. Kintu manúic uggúare zodi zeñta dóri, engori dargúa sira fán sirile hoilla hosto faibo mone lager. Ekka ekka faibo né hom faibo? Imani power sab. Imani power. Ítarar bútore hoddúr accíl, hoddúr accíl yián tuñí sógoi. Imani power zattú táke, duniyar ze honó jiníce, duniyar super power, duniyar Amerika, duniyar NATO, duniyar Cain, ze honó dec norom gorí faribó? Faribó né? توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ لا الہ۔ Zure, zure. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Boi goríbar hon? Dhoraibá hare? Amerikare honó? Mogore honó? Ar honó zuddór fathi zará añárar munafiki goré tarare honó? Honó fathire boi goríbar nái. Moille aijja moittam, hailla moittam. Moille házar mora mori né, behar mora ké moittam. Házar mora moribar toiyar asó né? Sai hon hon bái jihador moidanot zaibolla dui hát tuli sai. Allahu Akbar. Allah beggúnore jihador moidanot zaiyóre jan dibálla, mal dibálla beggúne kobul gorí lou. Amin. Ó musolman imandar, dutiyo lombor baccar uzirore aniyóre eki bafe baccaye bóle matarottún horot diyóre cóhid gorí felaiyé, dui bák gorí felaiyé. Ó musolman imandar, ehón to baccaye buzodde, duizon maincóre síyorot diyóre, horot diyóre, tarare kotol gorí felailé iman firai no de. Yián goille to iman firai dito no. Senabahinire dhari hoódde, jadugor fua ibare faárot loi zaibi, hoçé loi zaibi? Ó musolman, zeto boro usol faár asé, faár ibar loi zaibálla hukum diye. Faár ibar loi zaibi, zodi kolma firai de, tare firai anibi, ar zodi kolma firai no de, tare faár ibar tullir fárottún nise felai di felaibi. Ó musolman imandar, Allar gulam, faáror zottor maze senabahini loi zar, uçer uçer, faáror zottor maze tullir maze zaiyóre foóñiccé goi. Fua iba Allar dhake hoódde, Allah, ó Allah, añí honó bolore to no farir, cokti no farir, komotaye no farir, añáttun kudurot nai, tumi Allah zotosto, amar honó kire kudurot nai. Mokkar kafer zeilla ducmoni goijjil, bacca iba zeilla ducmoni goijjil, añáre tulor maze loi zaibálla. Allah, tumi saile ei kafer senabahini dóngco gorí añáre basai nize faros. Hone fare de? Allah Rabbul Alamin fua iba zettór moidde Allar hañse dua goijje, Allar bole kuduroti ontor háfa cúru. Allah pak Rabbul Alamine fattoror tolare lara cúru di felaiyé. Fírista ólore hókum goijjé, fírista óle fattór tola hára cúru goijjé. Allah pak Robbul Alaminor hókume ze senabahiniye taré loi gil, senabahini ín beggín dóngco ói giyói. Jadugor fua Allar uore iman ainné de fua íba firi aigiyói. Ó musolman, Arkanor zominot zaile moribi hotá biccác no goris. Tuáñr mout zodi Allah leki félai de dekíle, góror bisánar moidde moriba, uza hái moille moriba, garir eksident ói moriba, gal amin ói moriba, jihador moidanot házar bar zuddo goille, Allah zodi tuáñr mout no leki dile honodin mari faitto no. Faribo né? Ó musolman, mout aile honike raki no faribo? Mout aile honike raki faribo né? Mout aile mautu ka'sin kullu nafsin sharibu, mautu ka'sin kullu nafsin sharibu, qabru baitin kullu nafsin dakhilu. Mout zedin aibo, tuáñre honike raki faitto no. Házar házar mujahid Arkanor zominor moidde kaferor mukabela zuddo gorer. Ar Ruáingga musolman, nizor izzot ma bonondor halotore rokká goríbolla, nizor somman rokká goríbolla, tará eddin foijjonto aramor sáte gúm zai farer né? Murar bútore mucá asé ki nái? Murar bútore mucá asé ki nái? Tará zodi cóhid no de dekíle tará murar bútore bosabas goitto no sai. Ó musolman, honodin bála gorí salan hái farer né? Ó musolman, balucor moidde aram diyóre gúm zodde, Arkanor mujahid zará Arkanor zominor bútore jihad gorer, tará héçe honodin gúm zai farer né? Fara goitte goitte, háina háina goitte goitte, tarár gá córil foijjonto norom ói zargói, norom ónna sokto gorer. Norom ónna sokto gorer. Yar age ostor accíl né? Yar age ostor accíl né? Ehón asé? Age no accíl, ehón asé? Gorí di fare hone? Gorí di fare hone? Zon foti foti ostor gorí diye hone? Allah pak Robbul Alamin ostor sára manúicore zodi ostor wala banai fare, añárar mehénnote zaga sára manúicore Allah pak zaga wala banai fare. Fare ki no fare? Ó musolman, ói jadugor hoilan duwa, híba abar firi aiyóre baccar dorbarot hoódde, "Kiré, tui eçé ká? Tor eçé aibar hotá no, uitará hoçé? Uin hoçé, tore fuáñre di façail de senabahini in hoçé, armi in hoçé?" Ó kafer bacca, ítara hálak ói giyé goi, Allaye añáre ki ainné de? Firai ainné de. Ó bazi ól, añára zará mujahid accíl, taráttu ostor accíl né, né? Yián no né? Ekzone 500 500 faiba hoódde zona. Zaiyó na, beggín zaigói. 500 500 thénge mari fariba, áte mari fariba, Allah pak Robbul Alamin añáre edin ostor muhaiya gorí diyé mehénnotor duara. Kintu ehón mariyó nai. Age accíl né, hítarattu ostor nai, kile zuddó gorér de. Ostor gari féla foredde, félai diya foredde, ostor banda de. Ó bazi ól, toiyar ó. Zodi Allaye ostor sára manúicore ostor ola banai fare dile, hé Allaye añára dec ola banai no fare? Faribo ki no faribo? Izzot ola banai fare ki no faribo? Ó bazi ól, jihad olla toiyar ó. Ze hono zati, ze hono koum nizor halotor bodolibálla rokto sára bodoli no fare. Ella niki, ziyán Bangladecot táikko, rokto don sára táki faijjó, óita aijjó niki tará? Rokto sára ítara dec azad gorí no fare to. Tuñí itihasor kitab foro, tariki gótona foro, leká asé, ze hono zati, ze hono zati rokto don sára, hún don sára, ítara decor azadi no fa. Ó Ruáingga zati, añára ke en memory tension, añárar memory nosto gorí féladde. Añárare raza banai di, racon di, beggín di añárar memory nosto gorí féladde. Mobaile lagai diye, software lagai diye, lagai diye né? One S bel lagai né ode? Sokka kela lagai né ode? 10 zone boi boi bole jihador mocuwara gore, bana ki kela de? Nauzubillah min zalik. Nomaz ó nai, ruza ó nai, zakat ó no de. Bou óinde forda no gore, ite jihadot zaile hoçé zagói, bou hoçé zagói? Hello, tuáñr bái giye ekka añáre hefazot goitte aiyó na. Hone hoó de? Allah. Ó musolman imandar Allar gulam, bacca abar order diye, bacca hukum diye, hoódde, ó bacca, ó senabahini, ítare dóri, Itará zodi faárottún felai diya no za, itará zodi murarottún felai diya no za, zodi kine jadugor itare, jadugor ibare ehón tui hóde doriyar moidde loi zogói, hoçé loi zaito hoór? Doriyar moidde. Ó musolman imandar, Allar gulam, senabahinir ek zak loi doriyar zominor moidde, duniyar zominor moidde itare felai dibálla loi giyé, noyan uldhai dibálla hoiyé. Ódode eki mabala doriyar mazkane zonor fore fua íba Allar hañsé dua gorédde, Allah, Allah, duniyar moidde modotgar honikka to nai. Duniyar zomin iyanot beggín munafekor bára. Duniyar zomin iyanor moidde beggín tor ducmon. Allah, añí ekzon imandar, imandarore honikka basaibálla nai. Allah, tui ekzon asós, tui kaferor hátottún doriyar fanittún añáre nejat dibi. Hone dibo de? En honor sáte sáte Allahu Akbar. Ó Arkanor musolman, keén gorí forai felaiyós, nizor boinandore agunor bútore furai dil de. Nizor báiyaindore gura gura masum baccare Mokkar kafer óle, Bormar Mog óle, Miyulaingaiye musolmanor fuaindore Mog ainor bútore furai dil de. E hotá keén gorí forai felaiyós musolman? Ó musolman imandar, Allar gulam, gairot yián hoçé gilgói, gairot sára koum keéne boni táikko, Arkanor zomin felaiyóre magoror háito diyódde. Aró duniyait munafek uiththé zará, aráttun teledde soillóile Mogore hábadde, nauzubillah. Tará tokot arí dedde tará. Taráre cokti arí dedde, añárar bafore tará zulum gorí. Ó musolman imandar, Allar gulam, fua íba ódode firi aigiyói, fua íba. Moi de bacca, zalem bacca fua íbare kotol gorí no fare. Fua íba baccar hañsé hoódde, ó bacca, tui no, tor zominor moidde zedún senabahini asé, sob senabahini diyó zodi añáre maitto sós, mari no faribi. Hone hoódde? موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت ہے یہی صبح دوام زندگی۔ موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب، کون ہوگا یار تیرا دور جانے کے لیے، کون ہوگا یار تیرا دور جانے کے لیے۔ Musolman, hoboror sáti bano na, cóhid bano na, hoborot zaile ki cánti, hoborot zaile ki aram, hoborot zaile ki cánti, dui sak zettót mari haçi felaiba, duniyar hayat zettót niccás céc ói zaiboi, Allah pak Robbul Alaminor nuror forista tuáñre istekbal goribo. Duniyar zominor moidde zehón dula aiyó, dula aiyór moidde dular sáti songira cer fori fori zeilla gola, Allah Robbul Alaminor zominor moidde Allar dinolla zodi ek fura rokto di cóhid ói zodi kile, Allah pak Robbul Alamine nuror foristar maiddome dula dhake fán gori gori hoborot golaibo, subhanallah. Hone golaibo de ba? Duniya yián keén goittám? Duniya yiánor moidde táile singher moton, ek bagor moton 1 gonta basi táibo, ciyalor moton fes fesai fesai, bahana banai banai 1000 bosór baki táki ki nai, ó báiyain? Laf nai. Basi táile ho gonta? Ki kúli di hoó foribo? Sina kúli di hoó foribo. Ki kúli di? Hoi farir né? Hoi farir né? Kiyólla? Sina kúli di hoi kiyólla farir? Ki nai de? Hoó na. Edún maincóttu manna de ki nai de? Tolar maidde ki nai de? Meçi nai de. Goto din na age none, Mog bagiye tuáñr maiyaindóre zulum goijjíl de, tuáñr báiyaindóre mari mari Bangladecor zominor moidde fathai dil de. Bangladecor zominor moidde, hospitalor moidde fathai dil. Kessú musolmanore zinda mari félaiye de none, emon zalemore tuñí solon lodde modot goró. Ailla binna kiyamotor din Allah pak Robbul Alamin tuáñre Mog bagir fuare hácor goráibo, nauzubillah. Ó musolman, enor fore waz lamba ói zagói, 10ta ecé giyé de, tola somoi 12ta gorí félai. Ó musolman imandar, Allar gulam, Allah pak Robbul Alaminor modot loire, fuaiba baccar do bacca duniyar zominor moidde zodi añáre maitto só, añí ekkán onore torika dahá diyum. Ki dahá diyum? Torika yián zodi tuñí ektiyar goille añáre mari fariba, ar añár torika zodi ektiyar no goró, duniyar zominor moidde, duniyar agagurattún zodi super power atom bomb, Zirfayar, AK-47, terengari, zeto ostro asé, sob ostro zodi Allah no, ar honodin mari faitto no. Mari fare hone? Bout manúic gola guñça haçi diba de ziañta táki de no dehó? No dehó ne? Tóile zuddór moidane zaire moijjé de asé na, hélla? Moot aille more de, yar age hone kiya? Uggúa manúic borer dana hanot foronor sáte sáte mori giyé. Eilla gótona asé ki nai? Ar uggúa manúic jihador moidanot zaire guli gulti, guli gulti niyé giyé, tarfore hayat Allah basai raikké. Allahu Akbar. Íba to kiya hayat Allah raikké de. Moot, ar zuddór moidanot zaile more de no. Allah pak Robbul Alaminor hukume hóde ek lombor córot óilde, bacca sáb, tuñí zodi añáre maitto sóddo dekíle, tuáñr dec yíanor moidde zedún manúic asé, sob manúic ekkán moidanot zoma gora foribó. Hóde ki gora foribó? Zoma gora foribó. Ar tuñí añáre maribar cómor moidde añár tular moidde ze uggúa tir asé, tir gua loiyóre añáre maribar cómor moidde hoibó de, e fua íba ze Allar uore iman ainné, e Allar nam diyóre añí fua íbare kotol goríram. Mani, jadugor íbaye ze Allar uore iman ainné, hé Allar nam diyóre añí jadugor íbare ki gorí de? Kotol. Ó musolman, kafere etto cokti asé niki? Mari no fare de, hát sára loi fore de. Hát sára loi fore de re. Allar hukum sára duniyar zomine uggúa fata dólittó no ba. Musolman imandar Allar gulam, fua íbar hotá mutabek, bacca duniyar bacca, bacca íbaye nizor decór zedún manúic asé, sob manúicore zoma goijjé, fua íbare sulir moidde tiya goráiye. Suli sino né? Eilla gorí ói Kiristan asé dé, Kiristan. Ruáingga hodún Kiristan óibo dé. Inore kotol goron nan wajib. Inore kotol goron nan wajib. Age dawot diba. Dawot di zodi musolman no ódde dekíle, finic gorí diba. Zara Allar dórmo felai oinno dórmo kobul goríbo, yíanor moidde Muhammod hoó de íba fore oinno dórmo ki ói giyói? Céc ói giyói. Oinno oinno nobir dórmor miyad diya. Dabar duanor moidde ocúd bese, íbar cómoi asé de 26or Jun mac foijjonto, Januari na yían? E mac foijjonto. Híte zodi ere agami macor moidde ocúd íba bese, tará dóribo ki no dóribo? Dóribo ki no dóribo? Muhammador age, Muhammad no aibar age dórmo iín salon accíl, iínor moidde date accíl, Muhammad aile dórmo iín céc, Muhammad aile dórmo iín céc, Muhammad zettót aiccé dórmo iín céc ói giyói. Ar Muhammador fore zodi ze honókiye Muhammador iman aní, zodi kafer ói zar goddé dekíle, zodi Yahud Nasara kobul goddé, táile kotol goron nan Islamor moidde ki asé? Wajib. Zetún foijjonto ite ki no aiyé? Firi no aiyé. Tóile ítarattú uggúa morha asé de, eilla gorí diyé diya. Deikkó na? Eilla gorí. Eilla gorí manúic íbare dui dháke diyan di, fua íbare tiya goráiye. Tiya goráiye zoli mari mari, fergua mari mari, ki goijjé? Fua íbare tiya gorónor sáte sáte ói tir íba, fua íbar Allar uore nam di tir íba maijjé. Musolman imandar Allar gulam, Allar nam de hon de diyóre tir íba maijjé, sáte sáte fua íba hanot lagonor sáte sáte fua íba duniyattún giyé goi. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Fuaibá zettót furai giyói, baccá dekédde hontó manúic óre deikké, fuaibár Allar nam dóriyóre manúic ibáre kotol gorí faijjé dé. Yar age baccá eto cesta goijjónor foreyó, cesta gorónor foreyó, fuaibáre kotol gorí no fare. Buzá giló musolman ibár Allah beci boro. En honor fuare fuare mojlisor beggín لا إله إلا الله محمد رسول الله. Baccá ziyán dhorail, yián óiye. Baccá dhorail de zeno iman yián decór maincé nuane, etolla fuaibáre ki goitté saiyé de? Mari felaité saiyé de. Kintu fua híba moriyóre kolimar ki diya giyói? Dawot diye. Ehón zettór moidde manúic dole dole musolman ói giyói. Etolla Allah pak Robbul Alamine Kuran Corifor moidde, قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود. Ukhdud mana gorto kuttú hoiyé de, gorto, gorto. Manúic ólore gorto gorí annar oin zaliyóre. إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. Oin zali, rastar kuna kuna, matá matá, oin zali gorto gorí, zara iman ainno, beggúnore ki tolai di fele? One tolai. E kafer óle, e kafer óle, hín boi boi tomacá hín sar. Ó musolman imandar Allar gulam, zedún maincé iman ainné sób manúic oinor moidde felai di feler, oinor moidde felai di, furai di feler. Céc forzaye bóle uggúa maiyafua táki giyói. Ze maiyafuar kulor moidde bóle uggúa dudor bacca dud tar. Ki ainné dibe? Musolman imandar Allar gulam, dud honor fuare fuare fua ibare hoódde, mare hoódde, jahan oinor moidde zab de. Oinor moidde zab dito hono mattú ekkena gori tor baiye. More to zab dito hoile mori zaitum boi. Uggúa dudor masum bacca loiyóre kenor moidde, oinor moidde zab dito. En honor sáte sáte musolman, ó Rohingya bá boináin, ó amar dormor boin, ó Rohingya ma, ó ar zatir ma, ó ar boináin ókkol, Allah pak Robbul Alamine fua ibar galottún zuban kúli di félaiye, subhanallah. Maye hoódde, uggúa dudor fuare kengori oinor moidde zab ditam? Iman anar harone oinor moidde zab diya forer. En honor fuare fuare fuaye hoódde, "Amma jan, amma jan, no dhoraiyó, no dhoraiyó. Allah pak Robbul Alamine añáre edde tuáñre jonnotor meheman banaibálla forista nazil gorí diye." Subhanallah. Ó musolman, cóhid ói moille faida ki na befaida? Cóhid ói moille faida ki befaida? Faida, faida. Ene moille moittari, ene moille moittari, no more honike tái fariba né? No more to kiyó tái no fariba. Añár nam zeno kiyamotor moidanor moidde Allah pak cóhid, cóhid Abdur Rahman hoi kiyamotor moidanor moidde dhak de, ekkán bebosta gorí, yiánor nam óilde ki? Yiánor nam óilde jihad. Jihad yiáne tuáñr somman basaibó. Jihad yiáne tuáñr izzot basaibó. Jihad yiáne tuáñr koumore basai rakíbo. Jihade hár dik dige basai rakíbo. Jihade Islamore basai rakíbo. Ó musolman imandar, ekkán Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sahabaye keram ókkolor gótona lab mano baitta gorí hoi di felaiyum. Hoiyum né? Hoiyum né? No, no, hoito hoile céc gorí di felaiyum, somoi hoito. Hoiyum né? Rosul pak sallallahu alaihi wasallamor sahabi Hozrote Hubab rodiyallahu taala anhu, 10 zon sahabi, hobar hozon? 10 zon. Tarar senabahini prodhan accíl Asef rodiyallahu taala anhu. Hon? Ó musolman imandar, aijja to Rohingya zatir mata, Rohingya zatir bibak to mobaile nosto gorí di félaiye, cánti hánaye nosto gorí di félaiye, Suji hanaiyé nosto gorí di felaiyé, soil hanaiyé nosto gorí di felaiyé. Ruáingar zatir matát añárar bolla ki, bolla ki, maiyafuaindor fisonor duñrai matá nosto gorí di felaiyé, mobailor sokka kélai nosto gorí di felaiyé. Se zamanar kafer uddú hoilla salak zano né? Allar nobir hañsé hodún manúic aiyér hoddé, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, ya Rosulallah, ógo Rosul, añárare hodún manúic do, ziíne Islam dormo añárare cíkaibo, Kuran cíkai dibo." En hoiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún 10 zon sahabi magi loiyé, tarár bútore hozon? 10 zon. Uggúa óilde Asem, Asem óilde senabahini fodán, Modina ekkenottún añçi de beccór moidde kafer ókkole huciyar lagaiyé, Allar nobir sahabi, añárar ducmon 10 zon manúic intún añçi zar. Ó musolman, Arkanor doriyan faraite nouka ar otoba hal notoba hal fara fore, ar Mog bagi yó hóbor faiyé de añárar fisone sok lagaiyé. Mog bagi ki faiyé de? Dalal asé de? Dalal asé de? Munafek ókkol. Dalalor hóboror duara ki faiyé? Ekíbabe musolmanor 10 zon sahaba, unnoto manor sahaba, dami dami sahaba ekkán zagat dawot dito zagat de. Ói kafer ókkole 200 tirandaz manúic, hocót? Hocót? Hozonor mukabala? وإن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. 10 zon sobor gorí aile hozonor mukabala dan goribo, ítara bijoy. 200, 200. Eilla mujahed bono goi. Hé, maincé to zem mari háiban mujahed no boinno. Maincóre bisar gorí diyo hoiyóre. Uba no boinno, oba azi ol. Mujahed hodibar dara sontras dur ó, mujahedor dara onnai ottisar dur ó, mujahedor dara Islam rastro kayem ó. Añí edde hono mujahedor dara añár zati kiba duk fa. Eilla hono mujahed no boinno. Ibare mujahed hoó no zai. Ibare ki hoó zai no zai? Ibare ki hoó zaibo de? Zalem. Ibare ki hoó zaibo de? Zalem. Ói 10 zonor fisone 200 kafer ól. Allar nobir sahabi 10 zonor fisone tara hoó de ki añçer, hoikka giyé, hoikka giyé, tuai no fa. Kuce kuce zaite zaite uggwá rakalore bole sahabi ine mana goijje. Tottú zodi hone kiye fusar lo, Allar nobir sahabi in deikkos né hoi zodi fusar lo, tui honikare yián cikar no goribi. En honor fuare fuare goru saraiya, uñth saraiya rakale hotá yián cikar no gore. Kintu musolman, goruye uñthe háiye duwa kejuror dana, in bole goru guwar moidde bair óiye. Ki moidde bair óiye? Hoto tok nijili so, tuñí ki banai faro? Tuñí ki gori faro? Hé? Bana gunzo de, bana dail hái hái gunzai de. Bana ar zone gibot gori de, folana bole, uite kella engori mari faijje, hitar fisone lagai di. Uite kella engori faijje, hitar fisone lagai di. Hé zamanar manúic kel tarar buddí hondilla so. Engori meçir moidde matá iba lagaile, híba ki insán añçer de, naki januar añçer de, tara ki gori faitto? Modina Corifor ki zur? Tara uwa januar aigge de bole, entún bole gurottún dana faiye, dana, kiyór dana? Kejuror dana. Ar kejuror dana loi iba bole mafi sadde, iba hoó de Yemenor, Cainar hono kejur no, in óilde Nobi Muhammod Modina Corifor kejuror dana. Hone hoó de? Kafer ókkole hone hoó de? Tara musolman 10 zon guntu ar duwa. Juddó goitto zaile tara birodí dol asé, tarar mukabela goríballa zodi hóbor fai, de net dile ki hoó de? Net hoó dilo, net dilo wa. Añára net no fai mori zai goi, tara net de, zaile. Te net di duwa, ya hítar hoddurot asé, yián to ebella tarar hodún alamot tuwa no fore. Ta alamot tuwai duwa, u aigge de, dana háiye de, hintu bole, u goruye, e zamanat ertu uñth, gada. Toi dana in dile, hodin hono zagar kejuror dana no, in óilde Modina Corifor ki? Kejuror dana oboicce tara faribat asé. Hoçé asé? Uçí giya bani di. Laldiyat giyé fani ri. Oboicce hoçé asé, mari. Thík na? Thík uddá no aiyé de, thík na? Há. Musolman imandar Allar gulam, Allah pak Robbul Alamine sahabi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sahabi, 10 zon sahabi, tara kijuror danar mafi mafi alamot tuwai tuwai, ói sahaba 10 zon asé de íbar far íbare sairgul giri diri felaiyé. Ki gori felaiyé? Ó musolman imandar Allar gulam, kafer ókkolore atmosomorpon goró, ostro felai do, ostro felai do, añárar hañse tuáñra dóro do. Kafer ebafe elan gorér, ar zodi ostro zodi fela no do, tuáñrare intu taittir mari duniyattún dóngco gori felaiyum, nauzubillah. Musolman imandar Allar gulam, kissú kissú sahaba kaferor hátor moidde atmosomorpon goribálla, ostro felai dibálla toiyar óiye. Kintu Allar nobir sahabi Asem rodiyallahu taala anhure, Allar nobir sahabi Asem hoódde, Allah, kafer ókkole dui sair thakuttún giri felaiyé. Allah, añárar no halottán kafer ókkole zulum gorédde yián tuáñr rahmatullil alamin nobi Muhammadore ekkán zanai diyo. Allah hóbor raké ki no raké? Deké ki no deké? Ó bazi ókkol, Allah zitai fare, ekká hoctho gora fore de. Afganistan mazé no zita niki? No zita? Ho bosór? Eilla ho bosór? Ek, dui. Hobar e? Ar endilla? 22. Halloi? Halloi? Miulang loi? Miulang gele? Halloi? Hé? Duniyar super power. Ki power? Ki power? Tarar ottór afunikka asé na? Asé na? Itarar loi ki goijjé de? Mukabela goijjé de. Zitaiye né? Itarar hédun ostor accíl né? Accíl né? Tarattú zin asé, musolmanottú accíl né? Zitaiye né? Faijjé hone? Allah. Zaibálla, zaibálla baiddo óiye né tara? No mate. Hon tara? Ó bazi Ruáingga, ki waz goittám, hotá hoilé buzá foribo. Daiba golla hon tara baiddo óiye de. Kafer ókkol no? Amerika ek dece maijjé de na? Ho dece maijjé? Duniyar mazé super power dec hon asé? Beggín, NATO bahini beggín mili maijjé de bazi. Dóngco gorí felaibálla. Kintu Allaye góñçir keñça ki gorí diyé? Hé Allah asé né? Asé né? Naki Allah gúm zar? Naki furan ói giyé de? Furan ói giyé de na? Furan ói giyé de na? Allah ibá furan ó na? Allah ibá gúm za na? Allah ibá zeilla asé, zeilla accíl, héilla táibo, tákibo, accíl, roibo. Thík na? Ó musolman imandar, ebafe musolman imandar, Allahu Akbar. Allah Rabbul Alaminor sahabaye keram ókkol, Hozrote Asem rodiyallahu taala anhu, eke eke satzon sahabire tiror maiddome kotol gorí felaiyé. Ó musolman, tinno sahaba, howa? 10 zonottú hozon? Hozon mori giyói? Ar hozon asé hozon? Ó musolman, tinno sahaba kaferor hátor moidde ostro engori gosai di atmosomorpon goijjé, zuddo biroti saiyé. Duniyar moidde nezam asé de, hono zodi birodhi dol zodi mukabela goredde, hono ek party zodi ki gore, ostro felai de, atmosomorpon gore, manúic ibare ki gora no za? Mara no za, manúic ibare maf gori diya za. Kintu musolman Mokkar zominor kafer ól, e Modina Corifor ateface Yuhudi Nasara ól, Allar nobir sahabi atmosomorpon sáte sáte tin zonore gereftar gori felaiyé. Ekzon sahabi tin zonottún ekzone hoódde, Ei to, tuáñra beimani cúru goijjós. Hoiyé de ki goribi? No madibi. Ki goijjós? Beimani cúru goijjós. Íba hoódde añí ar zaitam no. Añí Asem rodiyallahu taala anhur moton cóhid ói zaiyum. Hoói tarálloi ekka gorí mukabala gorí íba ki ói giyói? Ar asé hozon? Ó musolman imandar, ekzon sahabaye duizonottún arekzonoré cóhid gorí felaiyé. Arekzon sahaba Hubaib rodiyallahu taala anhure gereftar gorí loi giyé goi. Hubaib rodiyallahu taala anhure Mokkar zominor Hares boncor fuaindóre besi felaiyé. Har? Hotá buzá foribó. Har? Hares. Haresor fuain. Har fuain? Ze Haresore hone kotol goijjíl? Hubaib rodiyallahu taala anhuye zuddór moidane ki goijjíl? E bodola loibálla. Ki loibálla? Uggúa kafer zodi bodola loibálla musolman ki fadile? Tuáñra musolmanor bútore gairot hoçé gil hosé bazi. Allahu Akbar. Haresor boin, Haresor maiya, zibá foroborti zaiyóre Hubaib rodiyallahu taala anhu kotol gorónor fore musolman óiye. Híbaye hotá iín, gótona iín bornona dedde, Haresore zulum goijjé de iín. Hubaib rodiyallahu taala anhure zulum goijjé de iín. Hozrote Hubaib rodiyallahu taala anhure e Haresor boncódore bondi gorí raikké, hána fina bondo gorí felaiyé. Ekdin bóle Haresor maiyar Hozrote Hubaib rodiyallahu taala anhur hañsé zaiyé. Ar Hares, Hozrote Hubaib rodiyallahu taala anhu Haresor maiyattún hoódde, "Ó boin, añáre ekkán faillé one kur diyó na." Belatiri. Ki? Ki dito hoódde? Añí faillé ga? Dófa diyó na. Ó boin, bout din baiccá. Hoiyum ki no hoiyum? Hares, Haresor maiya, zibá foroborti musolman óibe hoódde, añí hoódde Hubaib rodiyallahu taala anhur hátor moiddé ekkán kur di, en obostar moiddé kur diyé de, Hubaibor hátor moiddé, Hubaibor kulor moiddé, añár fua Hubaibor kulot. Har kulot? Añí hoódde mone mone beci dhorai, añí hoódde mone mone beci dhorai. Hubaibor hátor moiddé ki asé? Kur asé. Hubaibor hátor moiddé suri asé. E Hubaibe hono añár fuare kotol goribo né buli añí beci dhorai. Musolman zulum goré né? Te tuáñra ke zulum goró? Mori zar goi de eriya. Hozrote Hubaib rodiyallahu taala anhu buzi faijje, Haresor maiya mone mone dhoradde. Ó Haresor maiya, añí óilam de Allar nobir sahabi, bicco nobir sahabi, Allar nobiye añáre honodin zulum gora yián cikka no de. No dhoraiyó, tuáñr fuare añí ki goittam no. Ó musolman imandar, kur kiyólla loiyé de zano né? Suri kiyólla loiyé de zano né? Hozrote Hubaib rodiyallahu taala anhure háilla kotol gori felaibo. Aziya Hubaib rodiyallahu taala anhu nizor córiror bútore hodún kec asé duwa, nizor bútore hodún bála giya oinno jinis asé de, hínore bóle saf goribálla kuriya maigge de. Hozrote Hubaib rodiyallahu taala anhure curir moiddé sorailo. Curir moiddé soranor fore fore, Haresor maiya, ziba sahabi óiye, íba bornona goredde. Hubaib rodiyallahu taala anhure bóle suri loiyóre Mokkar kafer ókkole ebafe agat gori sorai diya. Engori engori mari diya. Deikko na? Zon ziyata maincóre bañdí engori engori suri agat gori. Er to bout video te asé. Nam no hoi na, bout zone eilla deikko. Thík na? Allahu Akbar, Haresor hoódde, "Ó bái, Hares, ó bái, Hubaib. Kiyólla iman firai dibi né?" Hubaibe hoódde, "Ó bái, iman firai ditam no. Allah pak Robbul Alamine hañdi hañdi hoódde, 'Óga Allah, tuáñr nobi Muhammador imanor harone kafer ókkole añáre ebafe zulum goredde, mucরিkin ókkole ebafe gori zulum goredde, Allah, tui ei mucrikinore ekzon ekzon gorí goni rak, duniyar zominottún tarare ebabe halak goriba. E hotá iín eilla gorí hañdedde Khubaib, tukura tukura gorí félaiye Khubaib rodiyallahu taala anhure. Ar Khubaibor e hóbor fúni Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, nuron nobi, ze nobire no banaito Allah pak Robbul Alamine duniyat no banaito. خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول۔ خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول۔ رسولوں میں اعلیٰ ہمارا نبی، رسولوں میں اعلیٰ ہمارا نبی۔ Honna? سید الکونین ختم المرسلین، آخر بود بود فخر الاولین۔ Ó musolman imandar, Allar gulam, Allar nobi sokor faní sári di félaiye. Asem rodiyallahu taala anhur kawal ókkole cér-or moidde munazara gore. Fúinno falla, matar jinis loiyóre nica háibar lagil dua. Allah pak Robbul Alamine tar córilore muá masir dara hefazot goijje. Hon dara? Modú masir dara. Allah pak Robbul Alamin fare ki no fare? Ó Arkanor musolman ól, zuge zuge Abu Jahal tákibo, zuge zuge Musar birudde Feruon tákibo, zuge zuge musolmanor birudde Miulan tákibo, zuge zuge musolmanor birudde Nomrud tákibo. Boi no goris, boi no goris. Ami Allah Nomrudore lengda mucar dara duniyattun nestanabud goijjí. Fare hone? Ó musolman, jihadot zaibálla beggín toiyar asón to? Ó musolman, Allah pak Robbul Alamine añára beggínore Arkanor zominot loi zai, Arkanor zominot loi zai nizor jan edde mal kurban goríyore, Arkanor zomin iyanore kaferor niyalai di fobitro gorí, Allah pak Robbul Alamine añára beggínore Arkanot loi zaiyore bosobas goríbar, Islam kayem goríbar toufik dan goró. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.